Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang sadayana siswa kelas 8 ti 8A dugikeun ka 8K. Sebetulnya pembelajaran hari ini masih melanjutkan pembelajaran minggu lalu, yaitu ngeunaan biantara. Nah, bacana ibu yang ngabsen heula saha wae anu tos lebet. 8A aya teh 8A, mana perwakilan 8A? Mana 8A? 8D terus lebet. Alhamdulillah sehat dayananya. 8A, 8B mana? 8A, 8B, 8A Edo Luis. 8D, 8A, 8B mana 8B? 8B. 8B. Bacan 8B, 8C, mana 8C? Kentan mana perwakilanna? Ya, pembelajaran dinten ieu dikawitan saleresna nyambung pelajaran minggu kamari nyaeta ngeunaan biantara. Masih ngeunaan biantara. Mong ngemutan deui. Biantara teh naon sih? Nah, hari kamari mah dina minggu kamari ibu nyariosna nganggo bahasa Indonesia. Nah, ayeuna urang langsung kana bahasa Sundana, meh langsung dipraktekkeun bahasana. Sabab ayeuna pelajaran bahasa Sunda. Jadi kedah nganggo bahasa Sunda. Meh barudak terbiasa nguping atau tapi ngadangu atau mendengar orang berbicara nggunakeun bahasa Sunda. Nah, biantara teh naon? Biantara sami sareng pidato. Nyaeta kagiatan ngomong atau nyarita dihareupeun jalma loba secara langsung atau make media gitu ya. Jadi biantara teh kagiatan ngomong atau dihareupeun loba jalma secara langsung atau make media eta anu disebut biantara atau pidato. Nah, terus naon deui? Biantara teh media atau cara nepikeun biantara teh kumaha wae? Aya sababaraha macam, aya sababaraha jenis. Nu kahiji impromptu atau dadakan. Ya, ieu mah mengulang kembali, mengingat kembali ya. Impromptu teh naon? Dadakan. Biasana aya hiji acara, aya tamu eta diminta atau disuhunkeun nyarios di payun eta dadakan. Biasana temana anu dicarioskeun teh anu dipidatokeun teh nyaeta sami sareng atau aya hubunganna sareng situasi di mana acara eta berlangsung. Anu kadua ngapalkeun teh naon? Ngapalkeun mah biasana dina program lomba dina lomba pasanggiri, dina lomba bahasa Indonesia, bahasa Inggris, eta pidatona kedah ngapalkeun. Jadi sadayana anu ditulis ku urang, anu didamel ku urang kedah diapalkeun, harus dihafal. Jadi kedah diapalkeun nembe engke dina praktekan lomba teu kenging nyanda kertas sakedik-kedik catatan teu kenging nyanda catatan. Jadi kedah nyarios sagemblengna naon anu tos diapalkeun ku urang dikaluarkeun dicarioskeun di payuneun biasana anu ngadangukeunana nyaeta panitia atanapi juri. Nah, jadi
Metode ngapalkeun mah nu ngadangukeunana mung juri wungkul atanapi biasana oge sareng peserta nu sanes atau dengan peserta yang lain. Anu katilu ekstemporan teh naon? Tah ekstemporan teh nyaeta urang pidato tapi aya catatan alit gurat badagna engke dikembangkeun tina catatan alit teh dikembangkeun nyarios dipayeuneun halayak rame. Anu kaopat nyata maca naskah mah sagemblengna nu aya dina tulisan teh dibacakeun. Ari ngapalkeun mah sagemblengna nu aya dina tulisan teh diapalkeun. Ari maca naskah mah anu aya dina catatan teh dibacakeun. Jadi ulah katinggalan saeutik wae oge. Jadi harus dibacakan semua. Nah, aya kelebihan kakuranganana, kalebihan jeung kakurangan tina anu opat cara nepikeun biantara eta. Anu kahiji teh naon cing? Pan minggu kamari tos dipaparinkeun. Apa coba minggu lalu yang sudah diberikan kelebihan dari impromptu atau dadakan? Ayo siapa yang mau menjawab? Ya, kelebihannya yaitu biasanya banyak kalau orang yang sering berbicara enak dia berbicaranya. Oh ini misalnya temanya di situ adalah perpisahan, temanya misalnya pelantikan dan lain sebagainya. Enak berbicara karena sudah terbiasa atau terus biasa nyarios. Anu kadua ngapalkeun biasanya ngapalin menghafal biasanya banyak lupa apa yang sudah dihafal ya. Jadi seueur hilapna, seueur ngahuleng nah biasanya sok seueur gitu. Ekstemporan biasanya lancar kalangkungan ka kiranganana tara katingali. Nah anu maca naskah biasanya kalangkunganna kakiranganana anu ngaupingkeun atanapi anu ngadangukeun atanapi anu nuju ningalikeun di dinya kirang dipalire atau tidak begitu diindahkan. Biasanya yang membacanya langsung ke naskah aja tanpa melihat kita yang mendengarkan di situ, gitu ya. Nah, itu cara menyampaikan biantara. Ya, diingat kembali susunan biantara teh naon wae nu aya dina biantara teh. Ya, minggu lalu sudah dalam bentuk bahasa Indonesia yaitu ada pembukaan, ada isi, ada penutup. Nah, itu dina bahasa Sundana nyata aya bubuka, aya eusi, aya panutup. Jadi kudu aya pembukaan minimal dina pidato minimal kudu aya assalamualaikum nyapa para pendengar atau yang mendengarkan di situ. Assalamualaikum wilujeng enjing Bapak sareng Ibu sadayana eta. Eusi anu kadua eusi, nu kadua eusi nyaeta temana naon ngeunaan naon dina biantara eta dina pidato eta. Eusi tiasa sakedik misalnya pami waktos dari paparin mung sakedik tiasa oge panjang lebar. Anu katilu panutup biasana minimal paling teu sakitu anu tiasa kapihatur salam deui janten bubuka kedah aya salam panutup oge kedah aya salam itu minimal anu paling sederhana. Tapi ditingali oge kami di anu ngupingkeunana rata-rata misalnya orang dipayeuneun punten sanes dimilah-milah agami bukan memilah-milah agama tapi misalnya di situ kita apakah perlu mengucap salam atau tidak gitu ya dilihat lagi. Nah, sekarang naskah biantara teh biasana dina bahasa Sunda mah aya dua bahasa anu diangge benten atau beda dengan dalam bahasa Indonesia. Dalam bahasa Indonesia kita harus mempergunakan bahasa hormat atau bahasa resmi. Tapi dina bahasa Sunda mah aya dua bahasa anu tiasa dianggo yang bisa dipakai. Yang pertama adalah bahasa hormat ya. Jadi kita bisa urang tiasa ngadama, urang tiasa biantara nganggo bahasa hormat. Gimana nganggo bahasa hormatna? Lamun anu sumpingna ka tempat acara eta seueur pejabat-pejabat atau acarana resmi
eta kedah nganggo bahasa hormat. Anu kadua tiasa oge bisa juga urang ngadamel atanapi pidato nganggo bahasa Loma. Nah di mana pan resmi. Jadi pami nganggo bahasa Loma mah kalau mempergunakan bahasa Loma itu halayak ramainya banyak yang campuran orang-orangnya. Jadi ada orang yang kita hormati, ada juga yang sama dengan kita itu ya. Tidak, jadi kita tidak terfokus harus pakai bahasa hormat. Aduh nanti yang mendengarkan tidak tahu dong apa yang dibicarakan gitu kan, tidak mengerti bahasanya karena terlalu resmi. Jadi dina bahasa Sunda mah tiasa nganggo bahasa hormat, tiasa oge nganggo bahasa Loma. Bahasa Loma teh naon? Bahasa Loma teh bahasa pergaulan, lamun dina bahasa Indonesia mah bahasa pergaulan ya. Tapi pamidina bahasa Sunda disebutna bahasa antar, jadi satu usia lah biasa disebut itu. Lanjut. Nah, ya Padika diantara teknik dina orang nyarios di payunan pendengar atau nunggu ngadaukeun atanapi anu sumping dina acara eta. Saya istilah tagog minggu kamari tos dipaparinkeun naon tagog teh, aya T, aya A, aya G, aya O, aya G. Tagog teh hiji teteg sikepna, kumaha teteg sikepna dina nyarios. Jadi pada saat kita berbicara pandangan mata harus ke siapa, harus kemana, suaranya harus keras itu ya. Lalu aya A alus esina. Jadi isinya bagus belum tentu sesuai dengan siapa yang mendengarkan. Isinya bagus belum tentu dikatakan bagus, tergantung siapa yang mendengarkan. Lalu ada G, tagog, T-A-G-O-G. Nah, G-nya apa? Ayo siapa yang tahu minggu lalu? G-nya apa? Kalau mau jawab di unmute ya. Kalau ada yang mau jawab di unmute. Nah, tagog eta simpulana aya sora, jadi dina urang nyarios, dina urang biantara sora kudu bedas. Suara harus keras. Jangan harus keras dan jelas ya. Suara harus keras dan jelas. Jangan terlalu pelan, jangan seperti orang sedang makan permen dina bahasa Sunda nama ngosom. Jadi harus jelas suara. Nu kadua lafal. Nu kadua lafal. Lafal itu naik turuna nada. Jadi bisa keras, bisa pelan gitu. Ada intonasi sama lafal. Punten, lafal eta aya A I U E O, lafalna kudu jelas ya. A dina bahasa Sunda mah aya lafal fonem E sareng E. Nah, eta kudu jelas ngucapkeunana, ulah salah. Jangan salah mengucapkan fonem dalam bahasa Sunda. Berbeda dengan saat kita berbicara mempergunakan bahasa Indonesia. Jadi tidak ada perbedaan kan antara huruf E dengan huruf E. Itu sama saja hurufnya. Tapi kita sudah terbiasa. Yang ketiga adalah intonasi. Dan keempat adalah gestur. Nah, ini ada semua di dalam tagog. Gestur itu berarti sama dengan T ya, sekepna gitu. Gesturnya harus enak dilihat. Gestur bergerak saat kita berbicara itu ya. Sekarang pengaruh bahasa. Tadi dina bahasa Sunda, dina biantara tiasa nganggo ragam hormat, tiasa nganggo ragam loma. Nah, dina bahasa Sunda mah aya 3, aya ragam hormat keur ka batur, jadi hormat untuk orang lain, aya ragam hormat keur diri sorangan. Hormat untuk diri sendiri, jadi kita menghormati orang lain, kita juga harus menghormati diri sendiri. Yang ketiga adalah ragam bahasa loma, nyata ragam bahasa pergaulan. Biasanya satu usia atau
jeung babaturan lah bahasana nu dipake. Disebut kasar lain sabab dina bahasa Sunda mah aya nu leuwih kasar bahasana. Nah, nu mana nu leuwih kasar teh orang mana nu biasa ngomong kasar gitu nya. Tadina bahasa Sunda mah nu biasana lamun bahasa Sunda nu disebut orang Garut, orang Ciamis, orang Sumedang teh bahasana halus. Orang Bogor disebut bahasa Tegeug. Nah, disebut bahasa kasar tuh orang Bogor, terus orang Banten loba make bahasa kasar. Tapi lamun bahasa pergaulan, kalau bahasa Loma itu bahasa satu usia atau bahasa pergaulan biasa gitu ya. Nanti kita lihat yang mana sih yang disebut bahasa hormat, yang mana yang disebut bahasa hormat untuk diri sendiri, hormat untuk orang lain, dan hormat dan Loma. Nah, kita lanjut ini. Ieu contoh-contoh kalimat anu make bahasa hormat keur ka batur, bahasa hormat keur diri sendiri, jeung bahasa Loma. Jadi henteu kabeh dina kalimat bahasa hormat kudu bisa dijadikan bahasa Loma. Nah, jadi teu kabeh bahasana, teu kabeh kecap-kecapna. Jadi sababaraha kecap dipake tetep dina bahasa hormat, dina bahasa Loma dipake. Nah, contoh kalimat kahiji, ieu aya anu dihideungan, anu hideungan jeung nu dimiringkeun. Aya 3 kecap nu dihideungan jeung nu dimiringkeun, ieu artina dina bahasa Indonesia mah sama dengan pulang. Ya, wangsul, mulih, balik, ieu sama dengan pulang dalam bahasa Indonesia. Dina kalimat kahiji, wangsul ti sakola abdi bade ka toko buku heula. Wangsul jeung aya kaca abdi. Aya kecap wangsul, aya kecap abdi, berarti dina kalimat contoh kalimat anu nomor hiji nyaeta bahasa hormat keur diri sorangan. Aya kecap abdi. Aya wangsul, aya abdi, berarti kecap wangsul dina bahasa Sunda anu bahasa Indonesiana pulang. Untuk diri sendiri harus mempergunakan kata wangsul. Anu kedua sama-sama artinya adalah pulang. Nah, ini ada bapak. Bapak ini adalah orang lain, ya. Orang lain yang patut kita hormati. Orang lain yang patut kita hormati anu kudu dipihormat. Nah, bahasana lain wangsul tapi harus mulih. Ini tidak boleh, tidak harus mulih. Bapak mulih di kantor bade teras ka sawah. Jadi aya kata bapak, aya kata mulih. Ya, nu terakhir nu katilu balik. Balik di sini sama dengan kalimat nomor pertama. Jadi untuk diri sendiri tapi mempergunakan bahasa Loma. Nah, kalimatnya kumaha? Balik di sekolah kuring rek ka toko buku heula. Jadi kalimat nomor 3 sama dengan kalimat nomor 1. Hanya yang nomor 1 mempergunakan bahasa hormat untuk diri sendiri. Yang nomor 3 mempergunakan bahasa Loma. Nah, sekarang ada pertanyaan. Barangkali ada pertanyaan. Bagaimana Bu kalau saya mau berbicara dengan Ibu? Bahasa apa yang saya pakai kalau mempergunakan bahasa Sunda? Kalau mempergunakan bahasa Sunda seharusnya kalian mempergunakan bahasa hormat untuk orang lain. Nah, ini mempergunakan bahasa hormat. Terus kalau Ibu ke saya pakai bahasa yang mana, Bu? Apakah bahasa hormat atau bahasa Loma? Kalau yang lebih tua ke yang lebih muda boleh mempergunakan bahasa Loma. Tapi nah, tapinya lagi, takutnya nanti siswa atau kalian merasa, oh itu bahasanya benar. Akhirnya dipakailah bahasa Loma, dipakai berbicara dengan orang yang lebih tua. Jadi seharusnya boleh yang lebih tua berbicara mempergunakan bahasa Loma, tapi yang lebih muda harus menjawab mempergunakan bahasa hormat. Contohnya tidak ditulis sama Ibu di sini, hanya diucapkan saja. Misalnya
ibu nyapa ka aranjeun, barudak poe ieu geus diajar sabaraha pelajaran. Barudak poe ieu geus diajar sabaraha pelajaran. Nah, aranjeun jawabanana kumaha? Aya nu tiasa ngajawab? Mut. Barudak poe ieu geus diajar sabaraha mata pelajaran. Coba siapa yang bisa menjawab? Kalian jawabannya apa? Ayo, langsung bisa dapat nilai. Barudak ayeuna geus diajar sabaraha mata pelajaran. Siapa yang mau menjawab? Coba. Bahasa yang dipakai harus mempergunakan bahasa yang hormat berarti ke ibu. Bagaimana jawabannya? Di-unmute dulu ya. Yang mau jawab. Nah, iya terus aya nu ngawaler, terus aya nu ngajawab kun di salapan B. Tapi jawabannya singkat pisan 3. Kuduna jawabanana kumaha? Barudak ayeuna geus diajar sabaraha mata pelajaran. Jawabanana kumaha? 3 ge leres, 3 juga betul, 3 juga betul. Tapi yang lebih lengkap lagi bagaimana jawabannya? Kumaha? Ya, jawabannya abdi parantos diajar 3 mata pelajaran misalnya. Jantan kedah lengkap jawabanana ulah ngan 3 wungkul. 3 naon gitu. Terus urang tingali contoh nu kadua. Contoh anu kadua. Contoh kalimat nu kadua. Aya kecap neda, aya tuang, aya dahar. Nah, 3 kecap ieu arti dina bahasa Indonesia nyaeta makan. Ya. Arti dina bahasa Indonesia makan. Contohnya dalam bahasa Indonesia, saya makan nasi. Kucing saya makan makanan nya sendiri. Saya makan nasi, kucing saya makan ikan misalnya. Jadi mau bicara untuk saya sendiri, mau berbicara untuk kucing, tetap mempergunakan bahasa kata makan atau kata makan. Tapi dina bahasa Sunda mah beda. Urang ulah disaruakeun jeung uting. Urang ulah disaruakeun jeung uting. Iwal atau kecuali kita berbicara mempergunakan bahasa loma. Kalau kita mempergunakan bahasa hormat, ada kata tersendirinya, ada kecap utamana, aya kecapna. Kumaha? Ieu nomor 1 tingali. Abdi bade neda di kantin sekolah. Kecap neda, ini sama dengan makan. Bapak guru nuju tuang di kantorna. Tuang nu katilu kuring rek dahar di kantin sekolah. Nah, ini mempergunakan bahasa loma, ini mempergunakan bahasa hormat untuk diri sendiri, sama-sama untuk sendiri. Tapi biasanya lamun untuk kucing seperti tadi yang Ibu contohkan yang pertama, saya makan nasi, kucing saya makan ikan. Kumaha dina bahasa Sunda keuna? Untuk kucing mah kita pakai bahasa loma aja. Abdi neda sangu. Bahasa Sunda nasi itu sangu. Abdi neda sangu. Ari ucing kumaha? Ucing dahar lauk. Nah, jadi untuk kucing mah jangan disamakan dengan tuang, misalnya untuk orang lain namanya juga kan kucing. Kita kasih yang terendah yaitu dahar itu ya. Jadi jangan disamakan antara manusia dengan binatang. Untuk di dalam bahasa Indonesia itu ada perbedaan, beda dengan dalam bahasa Indonesia. Ya, ini bahasa Indonesianya apa ya? Siapa yang tahu? Saya kalau ini mudah lah, apalagi kun, mana kun? Kun rajin biasanya menjawab kalau di kelas.
Nah, sekarang yang ketiga, contoh anu katilu. Contoh anu katilu naon? Contoh anu katilu ngeunaan rorompok. Nah, aya kecap rorompok, aya bumi, aya imah. Bumi jangan diartikan bumi yang bulat atau bola dunia dalam pelajaran IPS ya. Ini bumi yaitu rumah dalam bahasa Indonesia. Jadi rorompok rumah, bumi rumah, imah juga rumah. Contohnya bagaimana? Untuk diri sendiri di sini, kalau diri sendiri selalu ada kata abdi. Ya, selalu ada kata abdi karena itu untuk diri sendiri. Ya, kuring itu untuk diri sendiri. Jadi rorompok abdi mah di Jalan Jambu Raya nomor 3. Rorompok abdi mah di Jalan Jambu Raya nomor 3. Anu kadua bumi Pak Firman caket di sekolah, berarti Pak Firman ini adalah orang lain, ya, orang lain yang lebih tua daripada kita yang sedang berbicara. Itu mempergunakan kata bumi, orang lain. Nah, untuk diri saya sendiri apa? Diri saya sendiri mempergunakan kata imah. Imah kuring mah di Jalan Jambu Raya nomor 3. Ya. Kembali lagi tadi ke kata makan, ya. Misalnya saya akan memberi makan anak saya atau adik saya. Saya akan memberi makan adik saya. Kuring rek mere dahar adi kuring. Tapi lamun kaucing kumaha rek mere dahar oge dina basa Sunda mah ulah kaucing mah ulah mere dahar, tapi rek maraban. Kuring rek maraban ucing misalnya. Jadi jangan disamakan antara memberi makan kepada manusia dengan memberi makan kepada binatang. Kalau dalam bahasa Indonesia kan sama saja. Saya mau memberi makan adik saya mau memberi makan ikan saya mau memberi makan kucing saya, sama. Nah, kalau dalam bahasa Sunda dibedakan untuk memberi makan binatang mempergunakan kata maraban, gitu ya. Maraban berarti memberi makan binatang. Tapi kalau ke manusia jangan memberi kata maraban. Itu tidak sopan, walaupun misalnya ke adik kamu. Masa adik kamu disamakan dengan kucing, kan tidak mungkin itu ya. Itu contoh yang ketiga. Contoh terakhir, keempat. Oh, udah contohnya hanya 3 ya, lupa ibu buat. Nah, contohnya hanya 3. Jadi pengembangannya kamu membuat kalimat, belajar membuat kalimat dari kata-kata yang sudah ibu sampaikan lewat WA. Itu banyak kata-kata kosakata di situ. Kata yang untuk diri sendiri, kata untuk orang lain yang kita hormati, dan kata loma di situ ada. Kalian mau belajar membuat kalimat. Nanti tugasnya ada untuk yang membuat kalimatnya. Nah, untuk sekarang tugasnya adalah melengkapi atau mengganti kata-kata yang ada di dalam kurung dengan mempergunakan kata-kata yang sesuai dengan kalimat tersebut, ya. Misalnya nomor 1. Nomor 1, kamarimah abdi berarti harus apa ini? Cari di susunan kosakata yang sudah ibu sampaikan di WA grup ya. Nah, di bere ini pakainya harus apa? Karena di sini ada kata abdi, berarti mempergunakan bahasa halus untuk diri sendiri ya. Begitupun nomor 2 sampai nomor 7. Gitu kalian kerjakan, hasilnya kalian sampaikan di Google Classroom ya. Jadi laporkannya di Google Classroom. Nanti ibu kasih linknya untuk tugas-tugas masuk di sana. Untuk sementara kemarin, ibu memberi tugas hanya disampaikan melalui WA grup kan. Nah, untuk sekarang nanti ibu buat Google Classroom-nya, lalu nanti ibu sampaikan linknya, gitu ya. Insya Allah nanti malam lah tugas-tugasnya. Harus ibu kasih waktu 4 hari ya ke depan, karena besok kan Lebaran, kalian mungkin tidak memegang pelajaran-pelajaran karena fokus ke kurban itu ya, entah melihat, entah kali anak
tersebut yang korbannya gitu. Jadi tugas-tugas bahasa Indonesia Ibu kasih waktu 4 hari ke depan lah baru disampaikan tuh minimal ya. Ada pertanyaan tidak sampai di sini? Kalau yang mau bicara ada yang ditanyakan di chat aja ya. Ada ya. Ayo, ada yang ditanyakan tidak? Ayo coba diteruskan. Ada kesulitan tidak? Paling kesulitannya Bu, bahasanya yang sulit. Karena bahasa Sunda. Bu, boleh nggak jawabannya pakai bahasa Indonesia? Paling begitu kan yang sudah terbiasa. Ya, karena sekarang kalian sudah kelas 9, jadi tidak ada lagi pertanyaan untuk yang seperti ini, Bu, boleh nggak pakai bahasa Indonesia? Bu, boleh nggak campuran bahasanya? Jadi apapun harus mempergunakan bahasa Sunda pada saat kalian membuat kalimat, ya tidak ada lagi campuran bahasa Indonesia. Jadi untuk kelas 7 boleh banyak bahasa Indonesianya, bahasa Sundanya ya 70-30%. Kelas 8 50% bahasanya Indonesia, bahasa Sunda. Kelas 8 70% bahasa Sunda, 90% bahasa Sunda, 10% mungkin bahasa Indonesianya. Jadi hanya paling dari satu kalimat itu hanya satu kata yang boleh ada bahasa Indonesianya. Selebihnya lebih baik lagi mempergunakan bahasa Sunda sebetulnya karena pelajaran bahasa Sunda tidak hanya di SMP untuk tingkat Provinsi Jawa Barat tapi sampai SMA pun ada bahasa Sunda itu ya. Jadi jangan menganggap SMP ini nanti SMA tidak ada. Jadi di SMA pun nanti ada pelajaran bahasa Sunda ya. Jadi terbiasa mempergunakan bahasa Sunda sejak kelas 9. Jadi insya Allah nanti di SMA, di SMK, atau di MAN misalnya kalau masih di Jawa Barat itu tetap ada pelajaran bahasa Sunda ya. Kalau masih di Jawa Barat, kecuali yang keluar dari Jawa Barat misalnya ke DKI otomatis tidak mendapatkan pelajaran bahasa Sunda lagi. Ada pertanyaan sampai di sini, ayo. Ya, kalau tidak ada, kalau tidak ada, Ibu cukupkan sampai di sini. Ya, kalian banyak mengerjakan tugasnya. Setelah itu, ya, karena ada tugas yang sudah disampaikan tadi pagi, ada 2 tugas tentang biantara, 1 tentang membuat kalimat yang ini. Jadi silakan tugasnya dikerjakan sambil santai-santai di rumah ya. Untuk tugas yang kelompok tidak usah harus pertemuan, boleh kelompok melalui WA aja, hanya tetap kelompoknya ada setelah selesai nanti dikumpulkan melalui Classroom, Google Classroom, lalu ditulis lagi atau tidak Bu kalimatnya, tidak usah ditulis lagi, cukup susunan alineanya saja, alinea pertama yang mana, alinea kedua dan lain-lainnya sampai selesai. Itunya susunan alineanya saja, nomornya pakai nomor. Jadi tidak usah lagi ditulis kalimatnya, cukup susunan dengan nomor aja, nomor 1 sampai nomor 5 karena ada kurang lebih 5 alinea ya dari pembukaan sampai penutup. Ya. Tetap untuk kelompok komunikasi tidak ada pertemuan perorangan, tapi komunikasi melalui WA grupnya, melalui WA masing-masing karena kan hanya sedikit kelompoknya, satu kelompok itu adalah 4 orang. Kenapa Ibu menggabungkan 4 orang? Karena dilihat dari tugas-tugasnya itu tidak begitu sulit
ya. Kalau tugasnya sulit, ibu kelompok bisa lebih dari 4 orang. Tapi karena tugasnya tidak begitu sulit, kelompoknya hanya 4 orang. Jadi diskusinya melalui WA masing-masing saja. Ya. Kalau memang tidak ada pertanyaan, Ibu sudahi sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang, sampurasun, mangga wilujeng boboran haji. Insya Allah enjing.